Pom, oh, sorry. Pom, eh. Xa rhuketela nyana xi lexana. Welcome to Gaza Nation Podcast. Amamukela eka madyambu ya namuntlha tanihi minkarhi masiku ma swi tiva swa ku fika madyambu lamawani a xilogelo xin'we you change the channel fonela lavana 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 lavaku se Gaza Nation Podcast se yi kona se yi fikile ku ya maxakadzi mina as you know always ni tshama ni ri na n'wina never mind mi languta mi ri kwihi driving or mi badame kaya van'wani mi le mijolweni van'wani mi vuya kona van'wani mi tshikiwini hard luck mi nga tshikiwa a mo sungula ku tshikiwa na hey tshikiwini amamukela ekhaya hi vula leswaku ri thank you very much leswi mi swi endlaka mi subscribe mi subscribe mi subscribe mo ni mi bela mavoko. Yes, we applaud ka timhaka teto. So na madyambu ya siku ra namuntlha hi khome un'wani lexi ni hlekisaku mani vona ku ni mbale jacket yona and loko ze ni mbala jacket ya so obvious case mi nga mi hleketelela ku munhu wo mbala tijakete tin'wana ta ku hambanahambana i mani nga ku ri mani namuntlha i ta hi jakete yin'wana loko n'wi krema hi jakete yin'wana se a ni twa i lo khendla yona mi ni lani ya xa jakete ni ku na ku khendla yona yena mali loko a ri ku xa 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 makhombo ri perile xa makhombo. Ri perile se. Hayi mese jambatani mara hi mese guyu. Mpfukile. Hi kona minjhani? Ri pfukile. Yeah. Mi cince jacket mi hambale mi rhange hi yin'wana yo yelanyana leyiwani nyana mi ta hi yin'wana ya yellow se mi ta hi yin'wana tijakete leti mi tikuma kwini? Tele ngopfu mi tiva mi hlaye tinharhu. Hi tiva tinharhu. N'wina. A ti tinharhu ntsena. Okay. Never. Yeah. Ku na yin'wana jacket. Jacket. Loko jacket ni xava hi 22. First of all. Leti ni ti vonaka hinkwato i 2. Why? Ni komba mivulavula ya ka xilo lexiwa. Yeah. Yeah. Why na? Yeah. Ni loko ma ha kreme ku xa makhombo u ta mbala leri, ya mbala lerin'wana. And leriya no ri lava ri thyakini ta mbala makwenu wa kona. Ene phela va hisela vona va le ku xaveni ka majakete loko mi nga n'wi mbaleteleni. Are you aware ku ri mi le ku endleni ka ku vanhu loko a mo tiva khampani leyi mi xavaka ka yona va mi nyika mahala because mi le ku va promoteleni. Un'wana loko a xava jakete leri ni ya xava xa makhombo. So loko no twa un'wana a mbale xa so ni nga tsaka swin'wana a ku ni ya xava guyu. But anyway, amamukela ka Gaza Nation Podcast xa makhombo. Hi vanhu mi le ku yimiseni ka tiko hi swinkun'wana a va yimangi hi milenge se va yime hi swinkun'wana vanhu va busy loko vo ze va twa xa makhombo xa makhombo xa makhombo a hi languteni ho tiva ku i xa makhombo mara kahle kahle i mani xa makhombo? Xa makhombo i Pfumelani Cassius Xivuri. So xa makhombo ka ha ri xivongo Xivuri xa makhombo. Oh. Yes, so liya nga tswariwa ni etikweni ra ka Ndindani a kulela ka Ngove mara kaya hi le ka Ndindani na sweswi ni tshama ka Ndindani. Mi kulele ka Ngove mara mi tshama ka mi khe mi huma ka Ndindani? Yes. Okay. Loyi xa makhombo ni kho ni swi tekela enhlokweni na swi vona va kha va ku va kha va tiphata va Xivuri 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 oh mi tekela ka xa makhombo. Xa makhombo, yeah. All right. A hi languteni lexi nga endla ku mi ze mi ya kulela ka Ngove mi khe mi huma ka Ndindani a ku ri mhaka yini? Bava wa mina originally i va ka Ngove. Va ka Ndindani mara mhani wa vona va huma ka Ngove. Okay. Se loko va suka le ka Ndindani swa vukati swi nga fambangi kahle va tlhelela ka Ngove va vuye na va bava. Leswi loko va bava se va tshama kwini ka vakokwana va vona ka Ngove. Se mina ni fanele ni ya kulela kwini kwale. Ka vakokwana. Ni ta ku hi le ka hina hinkwako cause bava originally i va ka Ndindani. Mara mhani wa vona va huma ka Ngove na vo kurisiwe ka Ngove so leswi swa kona. Se n'we loko mi ku swa vukati swi nga fambanga kahle a ku ri swa mhani na bava? Swa vakokwana. Swa vakokwana. Eh. Oh, okay. Se bava va fambe na mhani wa vona. Oh, na ya se na yi khoma. Bava va landze na va be ngoma. Loko wo landza mhani va hleki va va nghena kona. Tisaleli na. Okay. Mara ku kula loko mi khe mi kula a hi languteni ka kwala ka kula ka n'wina. Are you proud the way mi nga kurisa xiswona especially loko mi kuma ku ri mi khe mi kulela hala mi khe mi huma halawa. Vula ku mi nga vula ku mi kule kahle. Ya, ku ve na ti-challenges vele swi normal sweswo mara ta ku ni kule kahle because I was happy there na loko ni ya hala ni ve happy mara loko swi ta ka family na ti swin'wana na swin'wana a wu kuma swi nga ri nandziki nkarhi wun'wani wa swi lava ku vona lavaya va le kule la ku vona lavaya va le kule so mara loko a vo va ndhawu yin'we ka tiko rin'we ka lamambirhi. So swi a alright. ku va ku ri challenge. Eh, se yaleyo ya ku ri challenge ku. So loko hi languta ka mhaka ya xikolo, a mi nghena kwini, mi nghene kwihi kumbe a mi nghenangi? Kumbe nghena. A swi bihangi loko munhu a nga nghenangi xikolo. Ku na vanhu vo tala va nga tibiliyoni a va nghenangi xikolo. Ah, okay, a nghenile ka Ngove ya Gija Ngove. Ni gine ni suke hi 2007, leswi lava ku nghena 2 years, 2 years leyin'wana ni nghena ka Ngove. 7 years leyin'wana a ni nghena ka Ngove a primary ya Vahlave Primary School. So from ehansi ku ya fika ka grade 9 a ni ri ka Ngove. A ni ya hi 2007, yes. So ka ndzi mi fike mi yisa nyana dyondzo ta n'we mahlweni kumbe? Ya mahlweni la ni nga huma hi 2012, mara 2014 tlhe ni tlhelela futhi exikolweni laha a la ku ngetela swin'wana na swin'wana hi A high school? Yes. Okay, then swi ve swi ngeteleleka? Ya, swi ve swi ngeteleleka. Se ku beda swa hala mahlweni kani a ni fanele se ni ndla yini, languta ku how do I further my studies. So ni fika le ni kuma ku a swi ni landzeleli swa ti-bursary kumbe ti-funding tetiya, se I backed off, a ku ri 2017. So a ma ha yisangi tidyondzo ta n'wina mahlweni hi mhaka lo challenge kulukumba ku ri finance? Ya. Se mara kaya va nga a va nga mi pfuni kumbe a swi nga endli na le kaya swa timali muni? A va zama, mara a swi nga fiki, a salela ndzhaku too much. Right, ke a hi languteni mhaka ya ku loko mi ta va se mi swi vona ku a swa ha endli, i ncini mi nga xi endla ku ya mahlweni ku kota ku hanya, a ko tshamiwa just? Ni tirhe ngopfu wa ti-car wash, car wash, car wash, car wash, car wash. Ku na le Alexander a yi ri kona leyi se a ni yi pfule hi nexe kwalayani. Ya n'wina? Asantini, yes. Ivi Asantini laha a no tirha kunene, ni tirha munhu, so ni te ni mukanyani ya kaya loko ni vuya kuma ku va ni pfarini laha ni nga na right yo ni ku, hey, car wash leyi, car wash leyi, chance leyi ni nga yi kuma va ni nyike yona, se ni tlhelela kaya la ni nga fika ni tirha ka yin'wana futhi kwala Giyani until last year loko se boom. Ku se ku va na xa makhombo a Giyani, mi tirha car wash le kwini, nga mi tshame ni hlantswela movha la kwini? Eka Masiya liya yikulu ya red la loko mi jika ku na golf course la. Liya yi nga ya ka la ka Matimisi? Yi le ka yo tlhela ka Very Good Hope, i tinharhu ti fole, so mali leyi nga xikarhi yo tshuka so yikulu. Yo, a ni loko golf course yi ni yisa halawani, swi vula ku ri na yi tshika ni yi fambanyana ivi laha ka left ku na yo sungula. Mi jika la ka right la ni la nga ya le garage liya. Ya. I ximati. Ya ximati. Mi ta vona yin'wana yo sungula ya pfhumba. Ya ka Matimisi yaleyo. Yo, swi ri yona. Ya ka Matimisi car wash, then leyin'wana leyi leyo landzelaka. Tshuka liya ka ku kulanyana liya. Yo a ni tirha ka yona ya ka Masiya. Yeah, that's why mi tshame ni hlantswela movha xa makhombo, tshama ni hlantswela movha hi loyi namuntlha i celebrity se yi tlula mina. I think laha hi ta va na dyondzo yin'wana ya kahle swinene ngopfu. So okay, loko mi vuya a Giyani, mi sukela ku demandiwa ngopfu ku tata tirhela, tata tirhela kumbe? A va nga swi tivi no swi tiva, mara leswi a ni se ya ko va mina hi nexe ni swi vona ku I have to do something laha, fanele ku dyiwa laha, se yi suka yi ya maketa kwalayani, ta laha ni kuma leyi gina ni helela kaya liya. So loko se mi sungula ku tirha o mi tirhe laha ka liya, ivi se loko ya n'we mi yi endle kwini leyi mi nga? Alexander. O ivi loko yi fike mi yi endla after mi tirha leyi kumbe before? Liya ni endle before, cause ni te loko ni mukanyana ni kuma ku na lava yi tirhisaka and se va yi tirhisa ku ri swa vona, because na ma ni nga yi sungulangi hansi, swi swa kuma ndhawu ni fika ni tirha, so loko i sukile na van'wani va sala va kota ku sala va vona swin'wana kwalaya. So okay, even then se mi ku a swa fani, se mi vuya kaya mi ta maketa hala kaya. Tlhelela kaya. Se loko se mi fika ku sona mi fika mi maketa hala kaya, another thing leswi a mi swi endla evuton'wini swi ku mi generatela mali kumbe nghesa mali i mhaka ya car wash ntsena? Na ku tirha nze nga tirha nyana 20 months sweswi, a na ha ri sure kahle, mara kumbe vo 2019 if not 20. Nze ni tirha nyana na sweswi swa teacher's assistant, I was there loko ku nga ri na ntirho wun'wana kahle kahle u fanele meka sure ku Mi zama swin'wana. Ku dzuviwa daka kumbe ku tsemiwa tihunyi. O mi endlini teacher assistant, mi ze mi nghenelela? Yes, a primary ya Kandindana. Oh, okay, and a mi nge se fika laha ka xa makhombo? A ni ri xa makhombo loko hi hindza tlilasini. O phela ni ta vula swa ku a ku dyondziwa kwala xikolo xa kwena, a ni xi ku xa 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 xa. A ko va kahle va nyika lowa gardening, se lowa at least swi ku vonela handle, swi humesa mahloko tifasitere. Swa antswanyana ku tlula loko se hi muhle ka swona swi nge ku twi. Ya, a xi nga ta dyondza ka xi ku ahe wala. Xin'wana xo langa ku xi ri yini so. Journey ya music yi sungule rini ka n'wina? A ni ta ku yi sungule hansi na ha ri ntsongo, cause bava ni nge vuli ku i artist hi ku i artist mi ta ku hi leti mi ti tivaka. Mara i nqambi ke yena, yona i artist vo ka va nga tshama release a straight, va ti yimbelelela nkarhi wun'wana na wun'wana, leswi va ngo ku sendela swin'wana, va kha va rap ku fana tolo va nyike swona. Bava n'we. Ya, i munhu wa ragga muffin style leti ta le Jamaica letiya. To fana na dancehall, so a va bisa hinkwato loko hi tshamile, kuma ku se ni rhandza music hinkwayo, ni yi tiva hinkwayo. Then boom, loko se ni sungula straight ni ku ni ya studio, a ku ri kumbe 2012 after KO ka humesa nghoma leya ku "One Time", na mina ni yi endla hi remake, a ni ba rap nkarhi wolowoyani, ni ba marabenta. 2016 ni kho ni nga ba nghoma ya xigaza yin'we, ku se ku fike tingwenya leyi dumaka namuntlha, va twa nga ku ya ku huma, ene yi ya 2016 leyi. Se ntoni vuye ni teka gap kumbe gap years, because a na ha bulangi xigaza laha, ni vuye hi marabenta, ni buta ni vuya hi hala mara. Mi ze mi ba na marabenta kasi? Ya, ti kona. But okay, xo sungula lexi mi nga xi endla ka music mi rhunga hi Xitsonga, i rap? Yes. Mi humesa na album? A ko va ti-single there and there. Ma rap, mi nga rapa nyana hi twa? Too much, yeah. Yes. Yo, go, those bros. Away. Escaluta Shama Combo, of course you know the name, and now I'm back in this. Ain't nothing gonna be the same. My homies call me a no G, 'cause I never been a lame. Slicker Studio, my crime scene, that's why I killed the game. Oh! Away. So, mara why mi rapa mi nga rapangi Xitsonga xa ka n'wina? Ah, Swa tika. Ngopfu, mara ni na zama. La la la. Because I think ku na vanhu vo tala va nga ti rap, va ba ku rap. I remember ku na munhu wo fana na vo Jay Joy na a rap kumbe a tlanga swa hip hop na yena all of those stuff. Mara i lo na fika a ka a tshikanyana laha, a vuya Xitsonga, mi fika boom, hi loyi na n'wina mi rhanga hi mi rap. Why mi nga rap hi Xitsonga xa ka n'wina, mi fana na vo Mthimbani? Man nge rap plus. Na loko no sika ni rapping, ni ta rapa ka 30. Eh. Fana na leyi ni yi baku verse yi huma ka nghoma ya xigaza. Ni nge yi rap leswaku se ni nghena ni ku yo. A na ha vuyanga. Yo. And swi mi dlelangi mali? Eh, Mi nga mi xavisa vana vo 13. A ku na nchumu laha. A ku na nchumu. Hambi no upload ngo a swi na a nchumu kahle kahle. Ni twa a swi na ntikelo ka Machangani leswi. Ka Machangani. Swi na ntikelo ka lava va nga ze se va nga duma already. Na mina kumbexana loko no tiyisa ni ta ni dume hi swona, mara eish, a ku na market straight. So mara loko mi ta mi swi vona ku laha nga a ti endli swona, a mi humesa ti-album, a mi humesa tinghoma tingani? A ti hlayili, tin'wana to gina ti lahleketela kunene phela, kuma ku hi mhaka yi fambe na foni, n'we yi fambe na USB. A mi dlala hi mani? DJ Slick, na yena i khale hi ri song. Oh, khale mi ri swona Slick. Then after loko mi swi vonile se mi nga tshika, se mi nghene ka yini genre, xigaza kumbe marabenta? Ni rhange hi marabenta. Ka marabenta ze mi banyana nghoma nyana yi twala swinene kumbe? Ya, ti kona, ku va ku a ni ti nga veka njhani, ti kona loko ti ba swo boha mi nghena ka tona ti-blind. Mara why vanhu, okay, na ta cheka ka n'wina xa makhombo, kumbexana mi nga mi ri na this answer ya ku swi ndla hi yini ku munhu i swi twa ku munhu loyiwani u na talent and ngoma ya ba, mara yi nga twali? Why ku ya hi n'wina? Because ku fana na leri ngoma ri vula ku mi ngo mina risimu rin'wana ra Xitsonga ri nga duma kha 2016, mara vanhu va le ku ri tlangeni kahle kumbe hi le ku ri tlangeni ngopfu, hi twi nga ri risimu rintshwa, a ri tumbete hi yini, i yini milolo yiwa? No, Diana, I think it's all about meeting the right people. Like, yeah, ku a nga va a dlaya munhu, mara loko ku ri a ku na loyi a nga familiar to the industry, loyi a nga ta komba vanhu ku hey, phela this guy is capable of this, swa endleka a gina tshamise leswiya. So va laveka vanhu lavaya, right people. Mina ya right person wa mina ni nga ku i mani, hi ku leta ni bini ti nga ni swona, ti ba ti nga ni swona, ti ba ti nga ni swona, mara since I met Lekker, yeah, swi sungula ku cinca. Because se hi ta kwalano phela, ku nga ri khale loko kha ni cheka loko mi ta bali ta ti nga endla marabenta swin'wana, mi hlangane ri na Lekere? Na Leki last of last year, loko ni ba tinghoma tiya ta ku mani nga tshameli swona nkatanga, cause nghoma liya Kasi nghoma leyi ya khale? Yona ya khale ngopfu, cause yi le ka album yaliya yo hetelela liya, no rivala ku yi upload hi November, mara ku ri ya lembe leriya, lero ya last of last year, ya la nga na vula swa ku kasi phela hi le ku hi cinisa nghoma leyi, hi leyo mhe ni nga tshameli swona nkatanga. Kasi ko va na yini wow. Nkatanga, ah. Kasi nghoma leyi khale yi ene a ti nga ri ku twaleni. Eh, swi Mara, solo ku pfukulela kunene sweswi. Mbilu ya n'wina yi nga vavi ku mi kha mi ba tinghoma to baso? Okay, a ri vangi siku mi nga tshami mi tivutisa mi tshameni sweswo mi ku why mara tinghoma letiya leswi mi ti ba ti nga twali, ta twala namuntlha? Swi vava ngopfu sweswo, kuma ku a ni nkarhi wun'wani fanele ze ya kombela ku performa. Ma vo kuma ku xin'wana xi yisa xi twala hala na hala, xi twala hala na hala, why me swi nga xi twa njhani ta mani? Swa ti vutisa na swona sweswo. So ivi then ene loko ya kombela ku performa, swi vula ku ri. Xin'wana na xin'wana va nga ta ku nyika xona, hambi va nga ku nyiki mali, va ku nyika vuswa kumbe va ku nyika madleke. Hi helela kwalaho, wena na nghondi ya ku yini, at least va ta va kha va swi vona lava swi vonaka, and impela va swi vona kwalaya. So mi hlanganise ku yini na Lekere? Ni te ni tshamile siku rin'wana, lava ni tirha na vona ka teacher assistant leyi, a ku ri na n'wana ni n'wi tiva ngopfu, se a ni byela ku a tshame na Lekere, wa n'wi tiva, wa tshama kwini nkarhi lowu a ri xikolweni joni yena. Se ni kombela nambara va ni nyika, se ni kombela ku mi ni manager so na so, kumbe mi ni promoter. Xi ku ha ni endla kun'wana na kun'wana hi le ku kombeleni ka sweswo, so ni nge swi koti. Nakona a nga swi tivi na ku bula na mani ku endleka yini, mara the following week na swi vona ku se xi busy xi ba ti-video nghoma liya, oh na hina biyeni nkatangana. Se koseka ni vuya futa phela ku mexisa xexo. Kwa busy nghoma mina va ri ni manage. Se what was the response loko se mi ta n'wi byela se hi mina xisa xexo ni vona ka ku la? Ah, eh ana leswaku ni nge swi exactly xi te yini, mara he was surprised. Ah, njhani na se kuma nkarhi walowo, nkarhi lowu se ku nga ndla yini, xi nga khoma papa Rhulani va two ka ha ku huma option xigazini, se ta vuya layani swa ha twisiseki. Se hi yo vuya hi hamba hi bula hi ndlela leswiyani, hi bula hi ndlela leswiyani, mara hi ri va kona siku ni byela straight ka xiphela mhaka liya, hi kombela futhi. Hi kombela xiphinda, ni sure ku nga ku se a va hambanile na papa Rhulani. Okay. Oh, n'we mi nghene after pa, n'we mi nga replace papa Rhulani. A va nga ha tirhisi yin'we ya. Ta mfumo papa Rhulani. Okay, a va nga ha tirhisi Ibrahim. So a va nga ha tirhisi n'wina, ivi se n'we se mi ni kota ku tirhisa nkarhi lowu waku leswi mi vuyaka mi ya ka makhuvo ni ri kwini kwini, na mina ni ya kaya ni suka Joni. Kumbe hi hlangana hi kota ku hlanganisa mhaka ya kona. Se hi ku hayi ku right, ivi loko hi hlangana kuma ku hayi we connect, hi suka. And then hi laha se xa makhombo xi nga sungula ku tiveka kona. A straight ku lexi postaka hi leki. Hi xona. Hi leswi vanhu va lavaka swona, na xona xi rhanga xi hlela kahle. Mina I think loko ni sungula ku tiva na n'wina hi hlangane Alex aka This Life, a mi fanele mi performa ka fundraising ya. Ka Dentist. I was the NMC. Loko mi ta ka mi khombo, hi pe hi mexa makhombo, mi lowa nghoma liya. Na mani nga mi tivi, mi tise sweswo ka mina. Se ni ku, mi ta nghena na n'wina. Se ni vhele swi vona ku, oh, kasi xo xa makhombo xa ku lexiwani, okay. So but a ni swi kahle vhele mi right ku munhu swi tiva ku mani loyi mani loyi mani. From there then sungula ku se hi vhe va yi sukile vuti xa makhombo. A hi vhe va yi sukile yo. So then loko nkarhi lowu mi nga se vonaka as a xa makhombo, mi nga se ma a mi ri kona mi khe mi na 1 2 3. So a hi languteni mhaka ya vanhu se va sungula ku mahanyelo ma kona ku na ku hambana vhele ka nkarhi luwa ma tirha ti-car wash na ku mi ringeta ku rap-a swi tsandza mi endla yini na sweswi se mi nga xa makhombo. Se matekelo ya nhlokweni. Treatment ya se ya hambana, swi tela wena ku ya. Se va buli munhu, na wena xi va surprised, wow, kasi why na? Na le ka n'wina se va mi tekela nhlokweni na maxaka na tshembo se. A sweswo. Na mithini va nge khoma ku hi yimele xa makhombo. A ka kona man. A ka kona da man. Mara ni kombela ku cheka swin'wana. This thing I think yi nga hetelela yi va personal, mara ya boheka ku ni fanele ni fika ka yona. Ku na risimu leriya ra Mhana Vafana. Risimu leriyani lexi ni nga va ni xi discover ka ku tala ka Gaza, especially a ni tivi hala kun'wana, mara ka Gaza loko u huma risimu ro karhi, un'wana i risimu ra yena, un'wana ku risimu ra yena. Kahle kahle risimu ra Mhana Vafana i risimu ra mani, ra n'wina kumbe ra DJ Happy? Ra xa Makhombo. Hey, se mara okay, swi te njhani ke? Mi tshama mi tirha swin'we, mi yo tirha swin'we risimu leriya na DJ Happy kumbe ku Ntsena. Yeah. Rona reriya ntsena. Swi ve so, na loko ri biwa from scratch, ha vula ku okay, DJ Happy is not an artist, first of all. Na leswiwani mi nga mi yimini mi languta ku where is he, endla yini? He's not an artist, first of all. Kumbe mi tiva yini voice leyi nga yi nghoma leyi nga Hey, yi mi nga ni katsi. Yeah. Se a hi kambi luya. A laveriwa ku yini? Yena i endla i munhu wa ku hlanganisa tigigi. Hala hi tshembe yena, loko fika a khomiwa loyi hi ririmi ku hi lava ku organizela la ku ndla yini yini. A ku ri party ya yena yeleyo. Ku ne le nghomeni loko u lava ku swi vona ku la ku nga DJ Happy ka tika kona sesi. So a swi endli nghoma yi va ya munhu sweswo. Yena u fane a kuma xiave laha ku na loko va n'wi loko a ya leya ya kona va n'wi tshemba ku okay impela ta na team liya. U ta va kha kuma mali ya yena hi ndlela yeleyo. Mara there's no way yi nga ta ku nghoma leyi ya Happy a hi xa Makhombo. A nga swi bangi kahle. Yena loko a huma ya cina i ti endle yena leyi. Oh, A ri one. a ku ra n'wina, a ku ra yena. A ku ra yena. Ene leswi a hi twanana leswi a ku ri ku hi ya ku dyeni. Hayi yin'wana ya ku dyeni. Se swi endla ku loko se a endla sweswo, ni ya start voice letiya. A ta kota ku loko ku ri i ta dya, i ta ku perform yini, i ta perform liya a nga yi yimbelela, a nga yi vulavula laya once. Mehe ni sala na liya yin'wana yi sala na xa Makhombo. Loko ku susiwa ti-voice letiyani ku sala letiya tin'wani to yimbelela futhi. Loko u vona xi ku ga, xi lava mali, leswi ni nga susa swona ni hoxa swona. DJ a swi n'wi a swi n'wi tikelangi ku endla sweswo, so because he knows the deal ku yi sukela kwini deal. So mara loko kha swi ndla hi ndlela a swi mi vangelangi ku holova n'wambirhi mi fana mpfilumpfilunyana? Ya, swi ve kona sweswo via social media sweswiyani swi vonaka a ka ha ri cool la. Yeah, it was like that. Ku ri ku risimu leri ra ro ra mhana vafana a mi ri endle na ma? Ku chaya silika. Okay. Ku yimbelela mina ku nghena DJ Happy a vulavula leswi a vulavulaka swona hi 3. Okay, so mara mi hlangane njhani n'wina na DJ Happy? Hi hlangane ka khakhala ni ya ka DJ Sydney, mina ni bukutela ka DJ Sydney tin'wana to ka ti nga dumangi na tona. Se hi kona nga hlangana kona le ni hi twanana ku hi ta ba nghoma swi ta ku ini, and then indeed hi ve hi ba nghoma yaleyo. Oh, risimu ra ko hi leri ra mhana vafana? Mhana vafana ro va ri woxe ntsena. Okay, then papa vafana a ya n'wina? Layani ku yimbelela un'wana wansati a yimbelela yena ni swi tivi ku mani luya. Oh yeah, all right. So like okay, yo ina ivi andla. Okay, because this thing I think yi ta pfuna as a hembitani le ka Gaza ku vanhu va kota ku swi twisisa kahle, because indeed loko me ri two ni hlangane na n'wina as mina ni ri MC ka ndhawu ta ku tala, loko ni fambisa hala ni hlangana na n'wina mi performa risimu leriya mi ku mi wa mhana vafana, hlangana DJ Happy na yaku hi mi lowa mhana vafana. I still remember a mall aka Masingita Giyani i performing na risimu leriya, and then a ri ko ka event yin'wana a ri ko, so swi endla ku hi kota ku va hi basa na hi DJ Happy hi ta n'wi twa siku rin'wana hi ku DJ Happy kasi risimu leri a hi ra n'wina na hi ta vutisa. So mara a hi hindzeni ka sweswo swi hindzeni, mara vuxaka bya n'wina na DJ Happy byi kona vuxaka kumbe a? A xi ta xewetana. Avuxeni avuxeni xigazi me mihlamula a ta xewetana. Okay, a hi languteni ke ku ya mahlweni ke se mi sungula se swi lava ku mi sungula ku twananyana laha ka a mi nge se mi kuma lekere laha ka risimu ra mhana vafana. Leri a ni ri hume hi Good Friday ya kona lembe leriya. Leri a nga za hi hlangana hi ti vonanyana hansi loko se ni ti humese nyana to hlayanyana laha. Okay, swi lava tinsimu ta n'wina to tala ti hume ti nga dumi, se ivi lekere a fika, se loko fika ka lekere, lekere i te na strategy xihi kumbe maendlelo mahi ma ku mi ze mi kota ku va mi duma mi tiveka? Ma vona ku fana leswi munhu ka status xinene xa yena xa WhatsApp loko za posta swa vanhu vo tala vanhu lava leswi endlaku hi lekere mi kuma ku va le ku save-eni ka screenshot lexiya na yena wa luya i ya ku posteni futhi lero kha swi sukele ka luya na le ka Facebook ka posta ku xa makhombo xa dlaya what is this swo fana leswi a swi teletele kwalaho. So okay, maendlelo ma the way a promotaka hi swi vanhu va sungula ku lata va na interest ku endleka yini la swo va njhani se xin'we lexi rhandza hi. So swa mi olovela kumbe swa mi tikela ku tirhana lekere i munhu wa njhani? A swi olove over i munhu wan'wana wa humble and xi i respecta too much and wa twisisa. A hi munhu wa ku i ta kwata ivi a nga swi twisisi ni ta kwata mara ta gayela na loko ku ri ku na ku kwata, so i munhu wa ku cool ku tirha na yena. So a nge mi languteli loko siku rin'wana lekere a nghena ka life ya ku na tshika ku tirhana na xa makhombo mi? Ale hi leswi ni swi lavisaka swona ni a ni lava ku hi phusha until the end of time, se a hi swi tivi vanhu hinkwenu ya hi perfect nkarhi wun'wani hi nga tikuma endle xin'wana ni nga swi tivi ku xi qasula lowun'wana and va qasuleka makumu. So mara mi tshama mi qasulana nkarhi wun'wana mi kandziyela ya mi tlhela mi rivalelana? A hi tshama hi na mi tshama mi kokelana nyana tlhelo? A na ngwenya ni vula ntiyiso a hi tshamile a ni tivi na loko se swi endla swi ta va njhani. So then lekere ntirho wa yena i ku va a kha a promote a va manager hala tlhelo ku composa n'wina na ye kumbe mi composa mi ri one? Yes, it depends ku ri i kona kumbe a nga kona na, mara loko a ri kona what it does i ta fika tshama lani ya ku loko mo iniwa la a swi ta va njhani ivi swin'wana swi teka swin'wana nga swi teki. Yeah. Hi rihi risimu leri mi nga ri endla swin'we ka loko se mi ta sungula ku tirha swin'we leri mi nga sungula hi rona? Switori swa Magayisa. Leswi i eish hayi but yi va hi be mavoko na hi na swa valungu. La ka bini ke la ka switori swa Magayisa a ni ndlela sweswo ku ni ta kota ku mi havulanyana mi ta kota ku hi byela to tala. Leswi i xitori xa Magayisa. I mani nga ta na nqondo leyi byeleni? A hi vulavule nyana xitori xa Magayisa. Phela risimu leriyani i mani mi byela kumbe a ni nga ri tekeli ngopfu enhlokweni until one of my cousin by the name of Norman Xilaluka a ni byela ku he cousin mi xi tivi xa makhombo a nga la no twa xa makhombo. And I think he's watching now. Na ta ku a ku ndleke yini la a mi swi vonise ku mi swi vonise ku himpela Magayisa ma na switori ku ndleke yini la i mhaka ta na mihleketo ya nghoma liya. Laha hi fanele hi ya ba nghoma yin'wana sala na Bad Beat khale hi tshamile laha. Se leswi a ni swi planise swona ku ri khale na me vhela ni na yo beat liyani, a ni tshama ni kha ni practice, mara loko se ku ya fika nkarhi wa ku yima la micini, kuma ku a swi yelani ku dlaya. Se hi laha ku nga fika Hasbeats. Hasbeats a ni tivi ka ku na sangu va wala ku tirha swin'wana, sala na ku hey Hasbeats, a wo ni nyiki beat liya, nga ri a yi sungurile Hasbeats la yi sungule kona, kumbe a va yi sungule swin'we, a ni tivi. Ivi va ta na yona, va fika ku mo hi twa leyi se yi njhani, leyi yi njhani? A xitayele xa mina ni twa nga ku yi na vu ku na tinghoma ta ti baku va Jay John loyi na n'wi vula loyi ya munhu wa mina. Ma ti vona side leriya ti twala ti hambane ngopfu na ta hina hi tibaku, a ni tivi ku ti njhani. Van'wani va ri ta Jay John ti na screamitati, ta hina ti na vundindani, ti na vusamulani hala. Se a ni twa nga ri hi letiya tibaku ngopfu va Jay John, mabelo nyana ma tona impela i bela Jay John. Ma yi tiva nghoma ya ku ni ku sete ni koka mabodhlele? Oh, yeah, bela man Osbeats. Eh, ya bela ku Jay John. Se loko ya ha sungula, va nge za va kumana va kwasalani yini yini, a yi sounda ngopfu like letiya ta ni ku a hi swa mina, hi swa mina. Ivi salani sa sungula ku ndla mihlolo ya yena laha. Kasi se mi tirha na Salana Slika Game? Ni tirha na vona kwala, va tele. Hala So then, tele. Okay, se mi ku ndleka yini kwalano? Eh, ivi ni gina yi fika kun'wana, swi twa ku yu ku na swin'wana swi ringaka lontsorororo. Se ni ku okay, ku na mihleketo yin'wana, ku na chuni yo karhi, mara a ni swi tivi ku ni ta ku yini ka yona. Hi yima leyi nga ku ni tlhe ni ta na yona mina ku aye aye n'wana bote, aye aye n'wana bote. Ah, se ni yimba futhi ni leswi ni ta ku yini hala, se swi na cona chuni ku ya emahlweni. Se nga ku li kona le ka nga nghena kona ku loko n'wi ba hi magayisa ku hemba swo fana na leswiya, a swi exactly marito ma yena. Eh, se loko wo ze i ni byela sweswo, me se ni na clue ku ni nga ku yini, hi ku loko wo byela hinkwaswo, se ni ta gina ni ku byela ku i ta nyika na chuni phela zeni. Se wo ni nyika clue, ni kota ku nghena, ivi ni jampa hi mpela kuma swi twa switori swa le byaleni, vona switori magayisa yi va yi Hey, a sukile. Simulela honestly speaking, la mi bini hi n'we ene I think Danko, ta teka nkarhi wo tala ku ri ene leswi i switori swa magayisa. Va ku movha wa Mabasa phela i Uber, loko va vuya hi ti-Uber, va fana va le kaya. Va vuya hi ti-Uber, va fana va le kaya, and which is ku va gcwalisela. We, va ku dripini joga yona le. Ene ku ri ku va tshama mukhukhwini, va fana mina ni va vonerini mina va le ku hluphekeni ngo la Joni la va ku loko fika loko va ri yini va mixangani yini a ho se la vulavulaka la ka swi i la kere la nga nghena. Ya leki la. A xi twa Heineken, a xi twa green bottle ha ni swi tivi. Okay, risimu leriyani ku ya hi loko mi languta compared ka tinsimu letin'wana hinkwato, ku nga ku na risimu leri ri bitaka? Ya. Ya, a hi tiveni. Ku na leyi la ku vhuma yileni le ka ndindani. Ya ka mina yo yi tshama ku yi ri i ri top. Number one leyi na yi vona ku in terms of popularity na ku tirha, yi le ku tirheni, yes, mara O n'we mfevha ngo liya. Ya. Mara sweswi loko hi languta vanhu va languta xitori xa magayisa, loko ni vona ri performa, vanhu va se va la ta mi khoma loko se mi baleriya risimu swo. Va lava ku twa, va lava ngopfu byona ka le ka hi dyo va vitanaka sweswi. Mi titwa njhani loko mi sungule hansi swi tsandza swa xikolo, ka ni vula ku yi further studies ku ya mahlweni because of situations leti hi nga vulavula hi tona, mi hlantswa timovha, ti na ti-car wash, van'wani va mi lumbeta ku mi yive timali ta voho, a ni veki mali ya swo bola, swi tiva swa car wash, van'wani va endla sweswo, but today you are the one loyi mi nga ta ku you on top. Loko na tigigi a hi vangani va nga ta endla gigi va nga mi rhambi na namuntlha, na swi tiva ku mi ya ka gigi yin'wana, mara mi titwa njhani? So swi vula yini ka n'wina? Ya, what a feeling! Yi feeling yin'wana ya kahle ngopfu, mara u vona loko i gudlile, i jimile saveni, loko se ya kuma ndhawu ya level ku nga misava, swi ta vula ku rivilo rero se ri kulu ngopfu. Ni lava ku ringeta ku hlamusela yini, ku ve na ku tika ngopfu ku ya fika laha ni nga kona. I'm not surprised, but at the same time I'm very happy and looking for more. Yeah. So are you getting the support from the people leyi n'wa mi langutele yona? Ya, na yi kuma strong. Tigigi ke mi le ku tikumeni? Ya, na tigigi ngapha na ngapha, ngapha na ngapha, swa tikomba ku vanhu va swi tsakela leswi va ni nga ku swi endleni. Yes. Ene hi nga ha langutela ku ya mahlweni ku va mi hi nyika vunanga byo fana? Ya, ti ta vuya ngopfu. Okay, again hi ya ta ka mhaka i mhaka ya ku na risimu rin'wana ne hi khe ya ku hala makumu, ku na mhaka, ku na risimu rin'wana ra ha ku humaka a khale ngopfu, and then mehe a ni se tshama ni teka ni endla video ni cina, but risimu leri ra ni cinini, then ni ri veka ka TikTok, risimu ra n'wehe. Na Gondi Boy. Ku ndleke yini mi ze mi hlangana na Gondi Boy? Swi ndlise ku yini mi ze mi endla risimu lera na Gondi Boy? Swa weekend n'wananga. Gondi Boy i munhu loyi a ni tsakisa a ri kule na nkarhi wolowo a ni kha ni ringeta ni navela a xi ni tsakisa ni ri kule, xi ri leni xi swa ku ya liya i celeb ya mina liya. Se ku be nkarhi laha na xona siku rin'wana ti nga te xa makhombo ni ta kombela Belas liya hi hlangana molweni dorobeni, nga ri ku ri lembe leri. Ni ku okay, a yi khomeni. Siku rin'wana hi tlhela hi hlangana futhi ku why nga ri nambara leyi a mi yi tirhise gogo, fika ni ta yi tirhisa himpela. Ivi xi ya bula na management, va na management va ri Macates Production, va bula va twanana laha ku okay, xi ku xa makhombo na n'wi lava a fana talenta ndla nghoma. Ivi lava loko va bula na mina kuma ku leswi hi faneleke hi bula hi swona va swi twisisa. Tani nkarhi wun'wani phela loko swo hi ku feature-ana ni nga tshama ni ri mike-ini cause un'wana na un'wana i lava ku eniwa se, mara lava va twisisa ti-terms ta kona ku va right. Se ni suka ni ya Midrand, a ni swi tivi ku ri sweswi loko yi huma nghoma liya ku ri vhiki ndaka vhiki ra kona. Sweswiya se hi fika kwale studio la ku nga fika ku tirheka strong, yi vitana Gondi Boy. He did all what he had to do loko swi ta ka ku nghoma yi ya vitana mani. So it's Gondi Boy featuring Xamakhombo, swa tsakisa n'wananga. Eish, ni cinini ayi a ni cina xitarateni va hlamala na hala kaya. Va ku aye. N'wananga. I mani a nga tala mihleketo leyi hinkwenu? Swi so ya ni nga ku hinkwenu cause loko ti kha ti ba laha loko mo sungula beat ne a ni tshama ni huma leswaku hi le ka beat a yi hundzi. Se loko yi kha yi twa hi ndlela liya ni le ku swi tweni swin'wana enhlokweni mara na goni na ku le gunguleni laniwani ku le gungule ka swin'wana swa yena. Se ni swona nga ku leswi a swi gungulaka hala swa yelana. Se hi tekana ku ke hi siya lava nga studio ya yima handle ku a ku swi ndla njhani ka sigondi la swa tsakisa n'wananga. Ni ku okay, sharp, ene se swa twala ku leyi yo hlavelela ni. Se swi mhe ni fanele ni tirhisa liya ni kha ni yi hleketa nkarhi lowuya ivi ya ta na yona ya ye ha ya ye ha a ye yabo. Se hi vhe hi teketeka hi ndlela yaleyo. Mi yi tirhe na mani na swi tiva kahle mi ku mi yi tirhe na vamani ngoma ni vula ti-producer, mara vanhu va ka Gaza vo tala va swi tiva a ku ri vamani producer? Producer a ku ri Mpanyas DJ Pride. Yes. Okay, Mpanyas DJ. So va mi laha gigini phe kwalano va tshikeni. Oh, i driver no ni kumbe wala handle na u hlamuleni. Ya, mi fanele mi famba mi ya gigini. But anyway, loko languta hi heta, mi langutele ku hi nyika yini mani ku ya mahlweni mani xa makhombo? Eish, tinghoma letiwani ti tele ngopfu laha ka mina swa ku na loko ni tshamini ko ta leyi ku ta leyi se kha ti ta hi ndlela liyani va ni kha ni record-a ni veka fonini. Loko ni languta leswi loko ni endla ti-clip tin'wani to ringana 13 i tinghoma leti ti nga na instrument ni ngo yo tshama ni kha ni ku yini ba 30 seconds, 30 seconds, 30 seconds, and 13 liya a yi kona ka EP leyi ni yi planaka ku yi endla 23 na birthday ya September. So ku ta va ku ri na EP ya five tracks. Five tracks liya hi yin'wana yi ngo rekhodiwa se yi rekhodiwa kwala swipikareni ka foni ka ti-records yi tshama kwalaho lero ti tele ngopfu ti ti ni dunga. So mara mi rhambi ka birthday? Ni fanele ni rhanga ni plana swa leswi va swi qonda ku swi endleriwa A ku na kwini risimu rin'wana celebration. Before Gondi Boy, a ku na risimu rin'wana mi nga ri endla na vo a mi koka risimu rin'wana mi nga endla va Sam Fring na Gold? Oh, a mi kona? I kona. Mi kona. Xigaza Monday. Eh. Ya, ni kona tshunela ka kexi n'wana tato ah. Ngome yi decide mali vanhu he va yi dya ngopfu mali guys. Na ta mi vutisa xivutiso xin'wana lexi Gaza hinkwayo yi nga ta yi xi langutini. Loko ku ri na van'wana kumbe a va ti byeli swin'wana swi va ta kwata loko ku ri ka Ala la ku vambiwa straight. Loko ku ri ka mi hembini i swa n'wina. La la ku vambiwa straight. Hi xa makhombo mi tekile mina ndyangu mina nsati. Ya vasati. Pfumela ka tshunela ka khesi kana a ni phela ku na se mi hava nsati ne vana ke mi na vona? Yes sir. Vana mi na vona, ni nge mi vutisi ku vangani ey vana hina vona hinkwenu na hina va hangalakile la handle vana va hina. So mara ni na ku ta kamba ku a xivutiso xi ni vutisa munhu un'wana na un'wana, celeb yin'wana na yin'wana, mi tshama mi gangisiwa hinkwenu? I get that a lot. Kasi wa mina ni nga gangisiwi, ma gangisiwa? Yeah. Va ndla njhani? Vo mi inboxa, vo mi whatsappa, kumbe vo mi byela phe mina ku lava wena mara? Va ku va na xivindzi va ku byela straight, van'we va ku inboxa, van'we va ku fonela straight. Van'we va gina va nga vulavulanga nchumu mara swi vona ku a ta kona. Se mi bakanyela le kule. Leswi a na hlantswa timovha va nga ni lavi, mara swi lava mpfumelo va kha va mi gangisa, a la mina nsati kuma mi ta xaveriwa na movha. Aye. Aye. All right, okay. Xamakhombo, I think ni mi vutise swo tala ngopfu. Hi ta va na part two ya n'wina futhi. Hi ta kha hi bula swinene ngopfu hi mhaka ya your journey futhi and we wish you good luck aka journey leya music. Swi na ta ku mi nyika vanhu va ka Gaza sweswiwani ku n'we swi mi dyondzise yini ka vutomi bya n'wina laha you were down, then mi ta sweswiwani mi le moyeni sweswiwa. Phela honestly speaking, ku na vanhu lava kuma ku ri va ti langutela hansi ku fana na sweswiwani. Van'wani va kona va hlantswa timovha, van'wana va hlantswa timovha vo dzudza metse, un'wana wo phunda, un'wana layi u nga ku yini ka vanhu vona vo fana va lava? Ya, ku ri munhu u fanele a ema hayi, a ema swilo leswiya swa extraordinary, leswaku munhu loko u n'wi byela tlhela ku hleka so i ku ni lava leswi, yena ku ha wena na wa vona ku lava sweswiya, i ema leswiyani. Ku na track yin'wana yi ndlaku sweswi la ngondweni la, ni ku loko ni ku na vuma a va hleka va tlhela va rila, mara se ni yo kondzelela mabebi yo ha vona se ni dya mali swona, a ye maseve se ni kumile xigode. Hayi, leyi hi vhe yi rhikhoda kwala studio sweswi. Hayi, a ku na xita i kona. DJ Sobo ta va tlanga na Bruno i kona la, i ta va kha a mixa. A swi kona sweswi mi nge fambi. Okay, ya, va kona vhele vanhu lava kuma ku a va lava ku give up, I think so. I nearly did na mina. Yes, I'm lava ku give up. Wa gina fika laha gina twa xin'wana na xin'wana hi xona se ndze ni tlela dini and a swi laveki leswiya. A swi laveki. Yes, good luck and thank you very much for your time. Na nkarhi lowu taka loko mi lava all over the way, then mi hi rhamba na hina nango loko mi ta tigigi ma hi rhamba na hi loko hi ta tigigi ha mi rhamba, a hi rhamba rhambaneni, hi rhamba rhambana. Va khensa ku. Sweswo a hi ri na yena Xamakhombo, mi n'wi vonile ka Gaza Nation Podcast. Miyingiseri wa hina, wena ku milanguti wa hina lava ku ri kona, khense swinene ngopfu nkarhi wa n'wina. Nkarhi walowo wa durha swinene ngopfu. Na wena u lava ku endla swin'wana, just go for it. Vanhu va ku tala va ta ku byela, if you've got that passion ya ku endla swo nge xi endli, then u fikelela. Un'wana tshama vula marito man'wana a ku loko u lava ku endla swilo, languta lava swi endlaka, then you go to them. Loko u lava ku va nqambi, tshunela ka tinqambi. Loko u lava ku va muhaxi, tshunela ka vahaxi. Loko u lava ku tirha ka TV, tshunela ka vanhu va ku tirha ka TV. Swi ta ku pfuna swo fanisa na sweswo. Don't forget to follow us eka Gaza Nation Podcast YouTube na le ka Facebook, u like hi ndlela yo fanisa na loko a ri mina Maxakadzi. Nkarhi lowu fanaka vhiki leri landzelaka, hi landzeleni le hansi le tinomboro ta hina ti va ti ri kona, hi bele nqingho. If you want to advertise, advertisani. Loko mi lava ku tatisa swo nge hetisani, na loko mi lava hi mi tisela yin'wana guest, hi byeleni. Ti-guest ti lo mphaphapha. Leyi i Gaza Nation Podcast, a yi ku dyisi mahlahla. Inkomu.